Terima kasih Rebecca. Lalu diatu aku deka mai jaku Allah Taala ngagai kitai dalam minggu tu. Kitai diatu udah datai ba pelajar ke tiga ke empat tau dalam nama nya dalam pemansut. Enti kitai ingat ke utai disebut aku dalam minggu nya suba, Allah Taala ngangauka Musa ukai ngasuh iya nyadi orang ke beperang. Allah Taala ngangauka Musa ukai ngasuh iya nyadi jeneral. Allah Taala ngangauka Musa ukai ngasuh iya nyadi hulu balang. Tang Allah Taala ngangauka Musa awakka Musa ulih agai menua Ejip mans nguluka orang bansa Israel pansut ari menua Ejip ti udah dilepaska Allah Taala. Ukai Musa au, ti udah dilepaska Allah Taala. Nya kitai ka nemu au. Nya alai ukai iya ngasuh nyadi jeneral, kitai enda kala ninga Musa beperang. Tang Allah Taala ngunaka iya nyadika perengka iya. Lalu pengujung iya suba dalam minggu ke udah, kitai meda Musa iya ke patut iya dilemaska ba Sungai Nile, tang iya diguna diselamatka Allah Taala ti ngasuh anak Raja Firaun ti nama nya sinu ke iya ti nitihka ari tu meh utai ke munuh ari istana Raja Firaun. Tang Allah Taala Firaun tau. Ba istana Firaun tu tadi tau enti nitihka ditu meh penatai pemerinsa orang Israel di menua Ejip. Au orang laban orang Ejip deka nama ku kitai nya ka munaska sida iya. Tang ba istana tu meh Allah Taala nukal ke siku anak raja ti nyadi pementas ti ngambi Musa maya ke danyut ba River Nile enti nitihka patut mati ba River Nile tang dambi ulih nama nya puteri tu nyadika anak iya. Dia kitai ninga Musa dikemesaika ba istana 40 taun nyadi putera iya nya nyadi anak anak raja. Udah nya iya lari ari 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 istana laban Iya nang berati orang Jews. Iya nemu iya ukai orang Ejip, ukai orang Mesir. Nya alai iya selalu ngarika ba bansa Mesir eh bansa orang Jews maya orang Mesir nama nya jai enggau sida iya. Kita ninga iya rari ari istana. Datai rari ari istana datai ba menua dikumbai tempat orang Midian, dia iya jadi enggau Siku orang ba anak orang bansa Midian nya, iya nya anak Jetro, lalu iya nyadika menantu Jetro. Maya nyadika menantu Jetro, iya nyadi orang gembala 40 taun. Heran kita meda neh, 40 taun nyadi anak raja, 40 taun iya nyadi gembala. Aku deka nusui kitai mimit pasal gembala tu. Gembala tu lah orang ke chukup baruh standard iya ba pengidup orang Israel. Laban orang bansa uh, gembala tu orang ke dihina. They were looked down upon, okay? Laban sida iya kamah nadai besekula, au mina bulai enggau domba sida ba sebelah madang Madang kurun tau. Orang ke chukup di hina, chukup dipandang baruh orang bansa Israel empu. Okay. Tang hari siti maya Musa bisi ba padang kurun, kita ninga minggu nya suba, maya iya gemala ke bedus iya, dia iya ninga api bisi meretih-meretih nyadi. Enti nitihka munyi ku aku madah minggu suba au, tu kena aku ngeraup Kitai ke pelajar kitai dulu. Ati nitih ke Musa, api angus tu ba padang kurun endang biasa. Au laban padang kurun tu chukup panas. Munyi ku orang putih madah anything that can spark the fire. Alright, selalu dipeda Musa. Tang sekali tu iya heran ninga lain. Au lain munyi iya. Nya alai Musa lalu malik. Peda iya api mau. Bara api or the flame mau tang heran iya nama kebuah iya nama nya ku kitai nya babas nadai angus kayu nadai angus nadai utai ke ditunu ti ngadup pengidup ke api nya. Enti kitai meda maya kitai berapi enti nadai kayu nadai api au pia. Oh enti nadai utai tunu nadai api pansut tang tu nadai nadai kayu nadai babas tang api nya mau. Daun api nya mau. Nya alai Allah Taala madahka Musa, Buka kasut nuan laban tempat nuan bediri iya nya tempat ke kudus. Nama reti madik? Terubah iya Allah Taala nunjuk ngagai Musa sapa iya. Api ke mau enda begunaka kayu, enda begunaka babas ti patut ditunu. Nama kebuah? Laban Allah Taala empu ngaga utai nya. Au, ingat kitai Allah Taala ngaga dunya, semua utai dalam dunya tu ngaga Iya. Satu, kedua, Allah Taala enda begunaka kayu enggau babas ti nganguska api. Reti nya menyadi Allah Taala enda begunaka sapa-sapa ti nulung Iya. Allah Taala enda nguna orang nulung Iya. Laban Allah Taala endang bekuasa. Nya utai ke patut ditemu Musa. Allah Taala enda nguna orang mantu Iya. Tang Allah Taala nguna ke orang nyadika perengka Iya, ngasika Iya, ngelala Iya, nemu sapa Iya. Nya ke penting amai. Awakka Musa ngelala nama nya Tuhan Jesus, awakka nemu sapa orang ke ngau ke Iya. Right? Sapa orang ngau ke Iya. Nya alai kitai meda nadai api. Nadai semua tang Tuhan madah aku ka nuan nemu sapa aku. Okey, awak ke Moses nemu. Laban enti Moses nemu sapa orang ngangau ke iya, sapa ke ngasuh iya kin, au iya tentu au bisi pengandar, confident of God au ba Allah Taala ti nganjung iya, ti ngasuh iya kin. Nya alai Allah Taala ditu madahka iya, udah nya, Musa ke aku ka ngasuh nuan ngagai menua Israel, eh ngagai menua Ejip, okey, ngagai menua Mesir, lalu nguluka bala aku pansut ari menua Ejip. Nya ke padah iya Allah Taala ngagai Musa. Ukai ngasuh nuan Allah Taala nadai ngasuh beperang ke ngelaban sida Ejip nadai. Nya alai Tang taja ke nya, Musa mayuh mai ga utai ke de, nama ku kitai nya utai ke di kena iya nangkis nama nya tadi utai da rasul Jesus tu. Eh utai da rasul ya Tuhan tu au. Iya nguji ngelak iya. Iya nguji madah enggau Tuhan enda ulih aku, aku tu aku nya au. Baka nya meh kitai selalu kitai baka nya meh aku enda ulih pastor. Enda ulih baka baka iya kemari. Tapi puji Tuhan walaupun iya madah enda ulih laban iya mansang haleluya. Au nya penting au. Walaupun iya ngumbai iya empu nadai confident tang udah iya belajar Kristus pimpinan iya bisi confident. Nya alai kitai meda au Allah Taala enda nguna mensia nulung iya. Yang penting kitai ngasi ke iya. Au ke iya. Terubah iya nanya dia madah agi Allah Taala, Sapa aku Tuhan no ngasuh aku? Who am I? Sapa aku? Ati kita meda nama kebuah Musa nyebut nya. Laban iya gembala ti orang ke baruh amai status ba orang Israel. Nama utai ketemu orang gembala walaupun 40 taun nyadi putera tang iya 40 taun dalam padang kurun which mean in English God brought him so low. Laban ari pemaruh mensia lah. Ari pemaruh Yesus Tuhan lah kitai mensia hidup. Reti nya tadi menyadi Allah Taala ngemaruh ke iya awak ke ulih bepanggai ba Allah Taala. Awak ke enda nemu ukai iya ke ngelepaska orang Israel, tang Allah Taala ngelepaska orang Israel nguna ke iya nyadi perengka Allah Taala. Nya alai nanya, Tuhan, sapa aku ke dasuh nuan? Aku ukai jeneral, aku ukai orang pandai, aku ukai filosofer, aku ukai macam-macam lu ti sebut kitai. Tang ku Allah Taala madahka iya, Sapa nuan Musa enda penting. Yang penting sapa ke nganjung nuan. Alright? Okay? To you it's not important who you are. Munyi ku jaku orang putih, jaku ribai. But what is important who I am, who send you. Yang penting orang ke nganjung nuan nya ukai nuan. Nuan enda penting artinya Musa tu. Enda penting ditu ukai nuan ke ngelaban ngelaban ari aku ke ngelaban mina nuan nyadika perengka aku. Okey. Nya lah kitai nyadi orang Kristian nyadi kitai mesti ngasika Allah Taala. Kena aku meri penunjuk au example. Aku kelia orang polis. Ukai mesai tu aku kelia mit aku kelia. Au. Tang enti maya aku kereja, au, tapi aku nadai kala kereja nya lah ngai bula. I was never in the traffic line. Eh. Orang traffic, polis traffic enti iya jaga jalai, iya bediri ba tengah jalai, iya ngenan ke truck besai bapa tanker ti ke nya, truck terpaksa ngetu. Truck ukai takut ke orang nya au ataupun enti aku ngenan ukai takut ke William. Tang truck nya bebasa ke kuasa ti diberi atas aku au maya aku ngena uniform. Okey. Baka nya meh au Musa tu tadi. Ukai Musa ke takut ke kuasa munsuh rohani tang bala sida Ejip tang Allah Taala ti nganjung iya. Nya alai ku Allah Taala madahka Musa, Sapa nuan enda penting. Yang penting ke sapa ke nganjung nuan. Kuasa orang ke nganjung nya alai Allah Taala mansutka ba iya, mansutka ba Musa, awak ke meda api tadi. Nadai bara nadai nama ku kitai nya nadai bara api nadai nadai babas nadai uhh ku jaku kami kumbai pempulutan pempulutik ku mega kitai orang Saratok I'm not sure ya bisi kayu kena nyemarak ke api nya. Tang nya nadai mina api. Nya utai ke tunjuk Allah Taala ngagai iya. Kedua soalan Imam Musa diatu tadi iya nanya Allah Taala sapa aku? Nuan enda penting Musa, yang penting aku ti nganyung nuan. Kedua tanya iya, Who are you? Sapa nuan? Au. Tu nunjukka tadi Musa bedau ngelala sapa Allah Taala ke bendar. Nama kebuah? Laban iya diau ba Ba nama nya ba istana 40 taun, au iya meda iya temu iya meh budaya orang Ejip. Au tang iya enda nemu ngelala sapa Allah Taala ke bendar. Mina iya ngingatka dalam iya aku orang Jews nya aja. Baka nya kitai menyadi. Kitai ke dasuh Allah Taala ngereja pengawa, when you are sent maya nuan diberi tugas menyadi nuan patut ngelala sapa Allah Taala nuan. Kitai ngereja pengawa menyadi ke Allah ke Tuhan ukai ari pengeransing ati kitai, ukai ari peneka ati kitai, ukai ari kitai laban kitai ka madah oh aku ka nyadi orang evangelist, aku ka nyadi pastor ke beguna. Nya alai kitai ngena kuasa ngena pengering diri empu ke ngereja utai nya. Tang kitai patut nyadi yang penting sekali kitai nemu sapa Allah Taala kitai. Who is our God? Okay? Nya Allah Taala madah ke iya, aku meh aku. I am who I am. Aku meh aku ku iya. Au nama kebuah nyebut ke nya laban iya meh iya. Nadai orang nemu sapa iya. Au mina iya empu nemu I am who I am. Tang iya madah ke I am the one that who sapa nya disembah ke apai kita suba nya iya nya ari Abraham ngagai Isaac ngagai Jacob. Au. Tu iya, sapa iya? Iya meh orang disembah Abraham, Isaac enggau Jacob. Nya alai enti kita meda Allah Taala ngasuh Musa nemu nama reti nya. Laban iya meh Allah Taala ti bisi enggau Abraham enggau enggau Isaac enggau Moses enggau Jacob, iya meh Allah Taala siku ke pengelepas. Iya meh Allah Taala siku meh ke kati ku ti nya redeem nebus kitai ari suba. Aku meh I am who I am mega enti kitai meda dalam Revelation alright I am the Alpha I am the Omega. Aku enda kala berubah. Kuasa aku ari suba, diatu, sampai belama-lama iya enda berubah. I am who I am. Oh, terubah iya. Aku meh aku. Aku kedua iya, aku meh ke diguna nuan. You need me. Moses, kin ke. Au, laban ari nuan aku ka ngayanka kuasa aku. Pia ku Allah Taala. Kedua, Orang Israel merlu ke Allah Taala. They need him to deliver them. Mansut ke sida ngelepas ke sida iya lalu mai sida pulai ngagai Allah Taala iya nya nebus sida iya. Nya meh sapa Tuhan ke deh ditanya Musa. Actually Musa betul lah. Iya jujur. Kadang-kadang kalau kita itu tadi bedau kita ngelala sapa Allah Taala kita nemu sapa kita menyekutai go ahead of him. Yang penting bala menyadi kita patut ngemaruh kita empu seek God. Ngiga ya, ngelala sapa ya. Awak kita nemu siti aku kau nanya kita. Nanti kita narap kurangnya kak kita berpanggai ke apa namanya penghidup kita bayar nak. Kita mesti ka nemu siapa ya baru kita berani nyerah kita empu ngagai ya. Kita jadi orang Kristian jadi kita nyerah kita empu ngagai Allah Taala. Right? Total surrender. Nyerah kita empu ngagai Allah Taala menjadi awak ke kita berpanggai ba ya. Awak kita berpanggai ba ya dalam penghidup kita, dalam semua pengawak kita. Aku nadai ka maksud ke testimoni aku tak aku ka madah kita menjadi Allah Taala cukup madah aku. Dalam dua tiga dalam dua kebelakangan aku tu aku dah aku pincin Allah Taala cukup manah aku. Allah Taala aku medau semua utai ke dipinta aku walaupun dia nak nyenda nyatu eh William beri ge geno ndak. Kadang-kadang aku nganti utainya. Aku percaya ke ya ti merkat aku. Bala menyadi aku diberkat ya. Aku ngasai ke semua utai gemuk namanya ko kita dipinta ke Allah Taala utai ke namanya nama ku kita nya namanya burden aku ketika kita nyebutnya burden ya, burden aku ataupun bebanan aku utai ke ngasuh aku tusah hati. Aku nyerah ngi Allah Taala, aku ngasai ke belum jadi, aku tahu madah ke kita. Nya aja saksi aku ke kita. Aku nak nusui nama ya. Tang Allah Taala nak kalak ngelengkak ke aku. Aku manggai ke penghidup aku manggai ke utai dikerja aku ngagai ya. Allah Taala merkat ke utai dikerja aku untuk kemuliaan ya. Okey untuk aku oh, untuk kemuliaan ya. Nyalai ditu kita medak dalam pelajaran kita Musa nanya siapa nuan betul. Kita patut nemu Jesus dampih lagi. Hari ni belum jadi. Hari kita maca buku kudus. Hari kita masa teduh ko kita orang bahasa Melayu dia tahu. We seek God. Hari kita bersembiang, hari kita berkumpul dalam Zoom begitu. Hari kita sembahyang ila udah gereja buka kita anang lengkap ke persekutuan ngau pangan diri. Dia me kita ngiga Allah Taala. Pentingnya belum jadi maca buku kudus ya. Aku ngasai ke belum jadi au aku beri testimoni aku pasal aku pun tiap-tiap pagi menjadi buka mata aku lalu beranang ya. Aku lalu maca buku kudus ya. Au sebedau aku turun ke bawah. Maksud aku turun hari sadau ngagai ruang bilik kami. Aku ngasai ke belum nyadai. It is not complete. Nandai aku ngasai ke nak penuh. No aku facing the day. Nak penuh untuk aku ngerja lalu namanya berjalai dalam sehari itu nanti Allah Taala nerenggo aku. Barang nyadi Allah Taala berkat aku. Okey berkat ngau kekayaan, oh, minta ampun nadai. Tang Allah Taala berkat ke aku ngau pengelantang penghidup aku. Okay. So, giga Allah Taala. Who are you? Siapa nuan? Hari kita nemu ya, kan nemu ya, baca me buku kudus ya. Berjakuk mengau ya, berampih ngau ya, ber nama bulai ngau pangan diri kita merangsang pangan diri. Ya. Jadi soalan ketiga menjadi. Oh, soalan ketiga. Okay, kenapa aku ngambil banyak tadi ya? Allah Taala lalu nyaut dia, aku me aku. Aku me kena sembah apa nuan Abraham, Isaac ngau Jacob. Aku meh Tuhan te penglepas hari suba penglepas lalu jadi namanya ko kita nya redeem namanya ko kita nya penebus hari suba sehari tu berlama-lama ya. Aku meh Musa ke diguna nuan maya nagi Egypt ila. Laban aku deka mantai ke kuasa aku melalui nuan. Aku meh Musa ku iya ti deh perlu ku orang Israel ti nyabak au diatu chukup deh perinsa orang bansa Ejip laban orang ka munas ke bansa sida. Aku meh nya, ku Tuhan madah ke iya. Nyadi nya meh Tuhan kitai. Amen. Lalu soalan ketiga tu chukup manah meh. Iya nanya, Enti aku kin ila Tuhan ke? Enti aku ngagai sida orang Israel, enti sida nanya aku, Sapa ngasuh nuan datai? That is very important. Sapa ngasuh nuan datai? Lalu Musa, eh, Tuhan madah ke, padah ke sida iya, au, Aku meh Yahweh. Aku meh Yahweh reti tu dipulai agi nombor dua tadi, Aku meh Yahweh, au, Petara ke sembah Abraham, Isaac enggau Jacob. Aku meh pengelepas, aku meh penebus. Padah ngagai sida iya. Okey, tentang tu menyadi aku ka kita nemu. Orang Israel enda nerima utai sengapa melainkan sida iya nemu iya Yahweh, Petara Abraham, eh, Tuhan Abraham, Tuhan ti disembah Jacob, Tuhan ti disembah Isaac. Sida enda nerima utai ngapa menyadi. Tu menyadikan uh, munyi ko jaku orang putih authentic, identical ataupun nama nya di nama nya diterima oleh orang Israel. Sida enda nerima sengapa. Dia madah Tuhan nganyu na Tuhan sapa? Ke Petara ni. Okey baka kita Iban nya senang. Ukai sida nama sida Keling sida Begenuing ukai sida nama nya ku kitai nya sida Bulang Gana Sengalang Burung ukai nya. Tang aku meh Allah Taala. Padang sida iya. Sida deka ninga ke jaku nuan. Menyadi tu meh utai ke deka ditemu orang Israel maya Musa madah sida iya, Aku ngagai kita enggau nama Allah Taala ti disembah apai kita Abraham, ti disembah apai kita Jacob, eh Isaac enggau Jacob. Aku meh aku, aku meh Yahweh. Alright. Nya padah ngagai sida iya. Pulai ngagai kitai sehari tu menyadi. Kitai meda mayuh mai evangelist ataupun orang ke famous dalam television evangelist tau. I think Joshua nemu tai ke nya neh. Sida datai ukai enggau nama-nama kuat enggau krisma yang cukup menakjubkan. Evangelist. Tang minta ampun nya deh. Bisi ari sida labuh. Correct ah Joshua, I think you have read that ya. Mayuh sida labuh udah sida kaya sampai ke sekeda sida bisi jet berimpu, sampai ke rumah ukui sida pun bisi aircon. Tang sida cukup kuat maya sida preaching. Oh, orang luput, orang mayuh datai sampai beratus ribu orang datai ninga ke sida iya. No? Tang menyadi nama kebuah sida labuh. Nya alai tu mutai ke enggai orang Israel nyadi. Sida akan nemu ari ni kuasa nya. Sapa meri nuan kuasa nya? Nuan datai ngena nama sapa? Dalam Mark kita meda, bisi siku orang maya Jesus enggau anak murid iya bejalai. Oh bisi siku orang madah meda kuasa ti diberi sida Peter da nya. Iya pun ka enggau ga nyebut dalam nama Jesus ku iya. Ingat ke cherita nya menyadi? Mayat Sitan malik ga sida, Nuan sapa? Peter, John aku nemu anak murid Jesus, nuan sapa ngena nama Jesus? Bisi ti ninga cherita nya, udah nya Sitan lalu nerekam iya. Nama penyadi iya? Nyadi penting nya kitai orang tentu madah kitai ah ngena Roh Kudus tu, roh bejaku tu, roh macam-macam nyadi peda roh nya. Ari ni kitai nemu iya? Enti roh nya ke dikena orang ti ngasuh sida popular, roh nya datai enti ngasuh orang nya nyadi sumbung, roh nya ke dibai orang nya menyadi awakka ngangkatka sida empu, nya ukai roh ari Allah Taala. Amen. Enti ari roh Allah Taala menyadi ari nama nya kitai nama humility iya, pemaruh ati iya. Okey. Iya nyerahka iya empu nyadi perengka Allah Taala ti ngelepaska bala iya baka Musa ke ti diguna iya nyadika perengka iya ngelepaska bangsa Ejip eh minta ampun ngelepaska bangsa Israel ngelepaska orang nama Jews ari chengkaman Ejip. Maruh ke diri empu Musa nyadi gembala 40 taun chukup baruh. Ukai pechaya kita? Aku pechaya Allah Taala ti ngatur meri awak ke ngemaruh ke diri empu. Make him humble. Nya alai diatu menjadi mayuh-mayuh orang datang kitai besampi ke tu, besampi ke nya, au dalam nama Jesus, macam-macam nya dia enti kitai meda pelajaran au. Ukai salah aku enda enda nganu kitai meda ti ke nya. Tang siti kitai ke nemu iya ke bendar. Akulah jalan, akulah kebenaran dan akulah yang beri penghidupan. Correct ya? My translation, akulah hidup ya. I'm the way, I'm the truth and the life. Nyalai meda menjadi kebenaran ti orang datai enggau kitai ti madah sida iya ari kuasa roh. Yes. Roh mayuh madai. Aku percaya roh apai iya tadi ke bemanang ke orang roh nya menyadi. Oh. Nemu kita kita Iban anti sida engkah teluk brother Wilson eh brother Joshua ya. Teluk nemu terbai ya. Nemu kita roh nya. Anti sida bemanang ke orang besampi ke orang kerai. Nemu kita roh nya. Nya yang penting menyadi kitai patut nemu. Roh ke bisi ke kumbai iya orang nya ba sida iya ari ni. Sekali agi aku nyebut anti roh nya ti ngasuh sida popular, anti roh nya ti ngasuh sida iya sumbung ataupun ari roh nya ke beri kepentingan ngagai sida empu menyadi minta ampun menyadi. Aku pechaya nya ukai roh Allah Taala. Nya alai kitai patut enggau ati ti chukup baruh menyadi. Kan nemu utai nya. Ari ni? Ari kitai dampih iya. Ari kitai selalu macha Bup Kudus iya. Ari kitai selalu ninga utai diajar orang. Okay. Nya poin ku ketiga. Jadi poin ku keempat, aku deka nyebut tu baru minggu ka datai tak aku mina aku meri nama nya insight dia mimin. Nya ditu iya madah kati ko aku tu nan mu bejaku. I have an inadequacy of my nama speech. Tang Allah Taala madah ke Musa, sapa ngaga mulut nuan? Sapa ngaga mulut nuan Musa? Ha? Aku tu ngaga mulut nuan Musa. Aku tu ke nama nya meri nuan nemu bejaku. Nyadi aku meri testimoni aku mimit ngagai kita. Kelia menyadi aku nemu bejaku menyadi anti kita aku madah kita ni. Laban aku kelia anti kita dah ngasuh aku bejaku dalam telefon menyadi laban aku munyi kutai ari orang kena pandai sekula oh, mamin mai ari pun aku oh. Aku dia ari rumah panjai. Dah suruh ngena telefon menyadi bejaku kat kemi aku. I just nak nemu bejaku. Bukan aku bisu au. Aku nak nemu bejaku, aku takut laban aku munyi ku kitai I have an inadequacy actually of my speech. Au. Maya aku dah nemu Tuhan kelia. Okay, maya aku nemu Tuhan kelia, maya kami bisi prayer meeting au enggau bala bini aku au. Tau tanya bala tanya bini aku empu au. Utai ke enggai aku pantang aku enggai dasuh pastor kami besampi. Laban aku takut. Aku nemu besampi. Tang menyadi sapa ngaga mulut aku. When I commit myself to God, maya aku nyerah aku ngagai Allah Taala, Allah Taala ti merekat aku, ti ngasuh aku nemu bejaku. Allah Taala train aku walaupun aku dalam munyi ku kitai kerja perintah kelia, dia meh Allah Taala train aku. Sampai aku nemu bejaku, sampai aku boleh nyadi cikgu. I was an academic staff for 17 years. 17 taun aku nyadi ngajar sida polis. Bukan nembiak sekula menyadi Joshua. Nyaga polis, ngajar polis nyadi polis. Ya. Allah Taala train aku menyadi. Ari ku nemu bejaku aku nyadi cikgu. Alright, aku enggau orang kursus munyi ku utai munyi ku utai nya nama nya technique of instruction au belajar pasal kumbai orang cognitive semua utai dipelajar nya ukai penemu ari aku, aku diberi peluang belajar utai ke nya. Ketawa Joshua laban utai nya meh diajar aku pechaya au cognitive ya nama nya cognitive science. Tang Allah Taala merekat ku menyadi. Allah Taala meri ku peluang dalam pengawa aku awak ke train ku nyadi hamba Iya ke mela Iya sampai sehari tu. Amen. Nya lah menyadi sapa meri kitai mulut. Who give you the mouth? Ku Allah Taala. Okay. Last kali iya madah dia, au point untuk minggu tu au. Iya madah betul ke nuan ngasuh aku Allah Taala? Aku percaya nuan ulih ngangau ke orang bukai. Orang mih agi pandai ari aku. Aku percaya ditu Allah Taala pun tapi Allah Taala enda baka aku lah. Enti aku amai angai fed up ga aku neh. Nya Cikgu Joshua neh. Tang Allah Taala enda fed up. Ok, ku Allah Taala madah ke iya. Nuan ngasuh aku laban iya madah iya bisi nama nya menyadi iya, ipar iya, Aaron. Nya alai ku iya, Tuan, nuan tau mai Aaron ku iya. Ingat betul-betul au. Nuan tau mai Aaron tang tanggungjawap nya Musa nuan. Yes, you can bring Aaron. But the one that I'm called is you. Au, nuan tau mai Aaron, tang orang ke deka enggau aku, Musa, iya nya nuan. Nuan ke betanggungjawap ke aku. Bala menyadi puji Tuhan menyadi kitai deka enggau Allah Taala. Au kitai pastor baka sida uhh anak ku Jampi. Okay, kita mayuh enda nemu au Jampi tu anak anak menyadi bini aku, anak aku meh nya anak buah aku. Okey, baka sida menyadi ku Joshua ari iya bujang aku ngelala iya. Okey, mayuh kita ditu au uhh ngelala aku ari aku kelia baka sida Margaret enggau laki iya. Okey, my life is there. My life is always exposed people see, orang meda. Au. Nya alai menyadi munyi ku madah ngagai orang Kristian there is nothing that we can hide as a Christian. I am the light of the world. So, ku Allah Taala, aku meh penampak. Nya alai kitai anembiak iya mega kitai patut idup dalam penampak. Meaning our life is transparent. Au nadai nadai meh ku kitai nya nadai uhh utai ke dalam lalai kitai. Kena aku ngeraup Tu jaku baru ku tu Cikgu Joshua. Enda kala aku nemu jaku. I used to use the word say aku kena aku recap, kena aku ngeraup. Au ajar cikgu tiap-tiap minggu aku kena Iban ku ninga ke jaku Iban dalam radio. Kena ngeraup ku utai sebut ku tadi. Kingat ke Sapa aku? Nuan ngangau aku Tuhan. Tuhan madah nuan enda penting, yang penting aku ke nganyung nuan. Kedua, sapa nuan Tuhan? Nya alai Tuhan madah ke aku meh aku, aku meh ke disembah apai eh nuan Abraham enggau eh nama nya ke Jacob enggau eh Isaac enggau Jacob. Aku meh aku. Aku meh Tuhan ke ngelepaska sida iya, ti mai sida pulai ngagai aku au nebus sida iya. Aku meh Yahweh. Ya, Yahweh reti nya aku meh Allah Taala ari pun diatu sampai pengujung iya. Kitai macha dalam dalam Revelation ataupun pemungkal eh no Revelation ya. Revelation au. Yahweh. Okey, aku meh aku. Anak takut kitai enda nemu bejaku, siti nama kitai nya saksi ke dipeda kitai minta ampun iya aku nyebut nama anu baru. Ba iya pagi tu. Orang ke enda berani bejaku, Puji Tuhan! Iya meri saksi. Ngagai endu aku Sonita, au, Sonita tu lah terubah iya ngangauka aku ngagai Kim Hin. Kitai ningai macha, even though it is not that fluent, praise the Lord! Iya berani macha. Alright. So, who give you the mouth? Sapa meri nuan mulut? Allah Taala. Ke penudi iya menyadi? Nama penudi poin aku tadi ingat kitai? Allah Taala madah nuan betanggungjawab. Walaupun madah Musa madah ke mai ke mai nyadi Aaron, oh, tang nuan meh betanggung jawab. The one that I've chose is not Aaron but you. You can bring him. Tapi menyadi kitai meda maya iya ba Ejip udah nya menyadi iya penting ditu ukai Aaron ke ngereja utai melalui Aaron tang melalui Musa empu. So last kali serah meh kitai empu ngagai Allah Taala. Tu aku Tuhan guna meh ka aku tu nyadi ke perengka nuan. Puji Tuhan tu meh utai belajar kitai minggu tu. Minggu dudi kitai ka ka ngenampung baru. Au. Aku deka ngabiska bup Keluaran au ngagai kitai au. There is a kitai Exodus. Or maybe one of the week they kita selat mana selat enggau evangelistic meeting. Okay, puji Tuhan Allah Taala deka merekat kita semua. Okay, haleluya.